هذا الكلام аьлла, والعصر, малхбуза хенахь дуй бу ша бах Дала. إن الإنسان لفي خسر, бакъонца адам эшамгахь ду бах Дала. إلا الذين آمنوا, дерриге адам эшамгахь ду, делахь оцу адамна юкъахь эшаме доцуш адам ду. И эшаме доцуш долу адам, толамехь долу адам мила дерг ду? إلا الذين آمنوا, ийман диллинарш бу уьш. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ийман диллинарш бу уьш, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа дика Ӏамал йинарш бу уьш, وتواصوا بالحق, диканца весеташ динарш бу уьш, وتواصوا بالصبر, собарца весеташ динарш бу уьш, бах Дала шен сийлахь долу каламехь. Тахана деза а, беркате а де ду вайн тӀедеанарг. Деза а, беркате а, сийлахь де и хилар хӀун билгало ю хьуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: وللصائم فرحتان, марха кхаьбна волу стагана шиъ кхаъ бу аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалхара болу кхаъ марха достуш дийнахь бу царна. И хьалхара кхаъ хилар хӀун билгало ю хьуна аьлча, шаьш яхана йолу заманахь и эрна зама ца яхийтарна, и эрна хан ца ялийтарна, и беркате йолу хан, оцу хенахь шайн пайда хьаэцар хьалхара кхаъ бу царна. ШолгӀа кхаъ бу царна, عند لقاء ربه, шаьш кхиош кхобуш волчу Далла дуьхьал хӀиттича шолгӀа кхаъ хир бу царна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара мархи де билгалдоккхуш, хӀокху мархи баттахь хьегна долу къа, оцу къан бекхам беш, марха достуш дийнахь бусалба нахана хуьлуш долу дика билгалдоккхуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: إذا كان غداة الفطر, марха достуш де тӀекхаьчча, Дала амар дойла, стигалара маликаш латта бухахь дуьсу аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусалба нехан мехкашка дуьсу уьш, бусалба нехан куьпе доьлху и маликаш. Некъан ураме дӀа а хӀуьтту оцу маликаша кхайкхам бо, Дала мел кхоьллина долу халкъана и кхайкхам хезаш бу, адам, жин доцучунна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу маликаша тахана санна долчу дийнахь беш болу кхайкхам, тахана санна долу дийнахь цара беш болу кхайкхам хӀун кхайкхам бу те аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, оцу маликаша беш болу кхайкхам бу шуна: يا أمة محمد, ай Мухьаммад уммат, арадовла олу бах оцу маликаша. Комаьрша волу Дела комаьршоне кхача, къинхетаме волу Дела къинхетаме кхача арадовла олу бах цара. Уьш арабевллачул тӀаьхьа, бусалба нах ара а бевлла, шайн ламазаш деш долу метте уьш кхаьчча, шаьш ламазаш деш долу метте уьш кхаьчча, Дала олу бах маликашка, тӀех сов хууш волчу Дала олу бах маликашка: ша йина йолу Ӏамал йина ваьллачун бекхам хӀун бу олий хаттар до Дала. Маликаша олу бах: إلهنا, хӀай тхан Дела, وسيدنا, хӀай тхан Эла. جزاؤهم, церан бекхам ма бу. Цара йина йолу Ӏамалан ахь бекхам бар бу церан бекхам, олу бах маликаша. Дийнан баттахь марха кхаьбначеран, баттахь къахьегначеран, Къуръан дешначеран, сагӀа деллачеран, церан бекхам хӀун бу те олий хаттар до Дала. Маликаша жоп ло аьлла: цара йина йолу Ӏамалах диканца бекхам бар бу церан бекхам олий. ТӀаккха Дала олу бах: أشهدكم يا ملائكتي, хӀай сан маликаш, ша тешалла хӀитто шу, олу бах Дала. Тахана санна долчу дийнахь муьлхачу хӀуманна тӀехь Дала тешалла хӀитто те маликаш? Муьлхачу хӀуманна тӀехь тешалла хӀитто те? Муьлха йолу ял ло те марха кхаьбна болчу нахана, Къуръан деш болчу нахана, сагӀа деллачу нахана, къахьегна болчу нахана хӀун бекхам хуьлу те тахана? أشهدكم يا ملائكتي, ша тешалла хӀитто шу, хӀай сан маликаш. Цара марха кхабар ял, буьйсанаш цара денделла ял, ша реза хилар царна ял хилар, ша тешалла хӀитто шу, олу бах Дала. Кхана догӀучу къематдийнахь ялсамане, охӀла ялсамане чу кхаьчча, оцу ялсамане чохь цхьа кхуза шайн гина доцург царна нисделча, цхьа кхуза хезна доцург царна Дала делча, Дала хаттар дийр ду аьлла цаьрга: ткъа оьшуш хӀумма а дуй шуна аьлла. Ялсамане охӀлана хастам бийр бу аьлла Деле. Я АллахӀ, везан Дела, хастам бу хьуна. Цхьа кхуза гина доцург тхайна хилча, цхьа кхуза хезна доцург тхайна хилча, кхин хӀун оьшур дара тхуна оцу чохь аьлча, Дала эр ду бах: кхин цхьа хӀума ду ша. И дерриге хӀумал дезох шуна дӀаделла кхин цхьа хӀума ду ша, эр ду бах Дала. Ялсамане охӀлано хоттур ду аьлла: я АллахӀ, везан Дела, кхул дезох хӀун ду те тхуна аьлла. Дала эр ду бах: ша реза хилар ду ша шуна дӀаделла. Оцу дерриге ниӀмател дезох дерг, оцу Ша сийлаллица шен олаллица веза дуй бу ша. Шен дехарш дахар, аша дехча жоп лур долуш ву шуна ша, эр ду боху Дала. Оцу веза хилла волчу Дала хӀара марханаш кхабар бахьана долуш, хӀара марханаш сийлар бахьана долуш, сагӀанаш далар бахьана долуш, Къуръан дешар бахьана долуш, Дала дуьненахь а, эхартахь а ша реза хиллачу тобанех дойла вай. Къинойх цӀандинчу тобанех дойла вай. ЖоьрахӀ цӀарах хьалхадаьхначарех дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين. أستغفر الله. هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها وأنت مولاها. Оцу веза хилла волчу Дала марханаш къобалдойла вай. Оцу веза хилла волчу Дала вай сагӀанаш къобалдойла. Вай деш долу Къуръан къобалдойла. Дала дуьненахь а, эхартахь а ша реза хиллачу тобанех дойла вай. Дала дуьненахь а, эхартахь а ша реза волчу тобанех лардойла вай. Оцу веза хилла волчу Дала къинойх цӀандинчарех дойла вай. ЖоьрахӀ цӀарах хьалхадаьхначарех дойла вай. Къинхетам бинчарех дойла вай. Къинош гечдинчарех дойла вай. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأستفتح بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.